tiếng này mình ở đây được khnhi để phải tha propay thay lá ở đông ở đóm sát xăm rúm sạch rất tiền trăng khi mà các anh xem các phim cúm xem những clip xua đó gây mất tiếng ở nó không mình đăng trên Facebook vì thế xem phim cúm mà cần người ti xem nuôi chậm lái để phát triển tài đẹp nhà cho nuôi chậm lái bảo chúng mình cần đặt chậm mát bỏ sai không thì bộ vật sa đây chỉ thô vật thô vật pin ní tâm linh đồng lúa sát na asa sát sát phi sát chỉ đam đam bay chỉ phải giáo đạo sùng cúm trong bậc cả là lòng vật thí năng chọn dọ cả ní đam bay chạy lê nơi chậm lái đang một tịnh túi để căn xa thì là nạn chốn đam bay chỉ phải giáo đạo sùng cúm được chạy không thay ní đam bay ở trong bậc cả là thưa ca chạy top tây năng sùng nuôi được bỏ lô cua bị sa đại lục quý vị sanh lục ban sanh sâm ở trong cả na thiệp bát thực ca phần yul thà ta dường cua sầm col thà col là nhà bất nu minh lạc là nhà đôi bậc đại thà ta bậc cua bậc phết na đại ai cầm đốt ban thà chỉ col là nhà mất đại dường cua sẹp cục đập bay cầm ao dương ca mà hoàn thà rái như được co ca sẽ cái gì nia tiếng cua xá tiếng trọt luôn tiếng sầm cùm សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងខ្លាំងចំពោះលោកគ្រូវិសនាដែលលោកបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបានធ្វើការចែករំលែកនៅចំណេះដឹងដែលទាក់ទងអំពីការថាតើយើងសម្គាល់យ៉ាងដូចម្តេចឬថាបកគោលនោះដែលអាចកំណត់ថាជាកលយ៉ាងមិត្តដែលយើងគួរស្រាប់គប់ហើយនឹងជាប៉ាប្រមិត្តជាមិត្តដែលយើងគួរជាវៀងដូចយើងបានជាសហវិថានៅក្នុងបរិបទនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះយើងពិតជាកំពុងតែទទួលនៅឥទ្ធិពលនិងវប្បធម៌ ពីក្រៅស្រុកទៅធ្វើឲ្យយើងមានការលំបាកយ៉ាងខ្លាំងក្នុងការកំណត់បានថាតើបុគ្គលប្រភេទណាដែលគួរសេពគប់និងបុគ្គលប្រភេទណាដែលគួរជៀសវាងពីពួកយើងឃើញថាសប្តាហ៍នេះយើងកំពុងតែមានវិបត្តិនេះយ៉ាងខ្លាំងដោយសារតែការសេពគប់មួយចំនួនមិនបានត្រឹមត្រូវហើយក៏បង្កឲ្យកើតនៅសេចក្តីមហន្តរាយដល់ខ្លួនដល់សង្គមទាំងមូលដូច្នេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបានមិនពេលនឹងធ្វើសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយបកស្រាយនៅសំណួររបស់លោកគ្រូវិស្នា ខ្ញុំប្រកាសថាសូមអភ័យទោសក្រៃលោកមានការប្រើពាក្យពេចន៍ឆ្គងឬក៏បកស្រាយនៅពាក្យពេចន៍តាមមិនសមតាមអក្ខរៈជំនឿភាសាទាំងភាសាខ្មែរភាសាបាលីដែលស្រាយបំភ្លឺមិនសមនឹងទឹកប្រទេសទាំងទាំងរបស់ប្រគុណម្ចាស់នឹងអស់លោកក៏សូមមេត្តាខន្តីអភ័យទោសពីទោសខ្ញុំប្រកាសថាមិនមែនជាអ្នកប្រាជ្ញអ្វីទេគ្រាន់តែជាអ្នកមានការចេះដឹងបន្តិចបន្តួចដើម្បីចូលរួមក្នុងសង្គមធ្វើយ៉ាងណាឲ្យ សាធារណជនដែលនៅមិនទាន់មានការយល់ច្បាស់បានយល់មួយចំនួនប្រសើរជាជាងការចែករំលែកនៅរឿងមិនសមគួររបស់សង្គមដូច្នេះការធ្វើសេចក្តីអត្ថាធិប្បាយដែលទាក់ទងអំពីកល្យាណមិត្តនេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទសូមធ្វើការបញ្យល់ឲ្យបានដឹងថាតើអស់លោកយល់អំពីពាក្យថាកល្យាណនឹងហើយឬនៅពាក្យថាកល្យាណនេះជាភាសាបាលីមកពីពាក្យថាអាចនិយាយបានថាកល្យាណនឹងកល្យាណនេះ ខ្មែរហៅថាកល្យាណទេដែលពាក្យទាំងនេះមានអត្ថន័យដូចគ្នាដែលប្រែថាប្រពៃថ្លៃថ្លាអត់ដងអត់ដំស្អាតសមរម្យសុចរិតទៀងត្រង់ស្ត្រីអកល្យាណបុគ្គលគឺបុគ្គលដែលមានរូបឆោមលំពណ៌ស្អាតហៅថាកល្យាណកល្យាណីស្ត្រីដែលមានរូបសម្ផស្អាតដល់ពេលកល្យាណបុគ្គលគឺបុគ្គលដែលល្អគឺសំដៅទៅរកសភាពទៀងត្រង់ត្រឹមត្រូវនេះឯង ស្រស់សង្ហាឆើតឆាយដែលគួរជាទីគួរគុណនោះទេនៅក្នុងទស្សន័យអប់រំលោកថាដែលហៅថាកល្យាណមិត្តគឺជាមិត្តដែលសំដៅទៅរកសេចក្តីបរិសុទ្ធទៀងត្រង់ក្នុងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តវិជ្ជាតែប៉ុណ្ណោះនៅក្នុងទស្សន័យព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គបានសង្កត់ធ្ងន់ថាដែលហៅថាកល្យាណមិត្តគឺជាមិត្តដែលមានសេចក្តីល្អសេចក្តីទៀងត្រង់សេចក្តីសុចរិតដែលអាច នាំមកនៅសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើននិងជាប្រយោជន៍ដល់យើងនិងសង្គមគ្រួសាររបស់យើងនិងសង្គមជាតិទាំងមូលអញ្ចឹងបុគ្គលទាំងប្រភេទនេះលោកអាចគិតថាជាកល្យាណមិត្តអញ្ចឹងនៅក្នុងគោលការណ៍ព្រះពុទ្ធសាសនាក៏លោកបានព្រះត្រាស់បង្ហាញព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់បានបន្សល់ទុកនៅអាវាទជាច្រើនទាំងពុទ្ធវចនៈទាំងបទប្រកិថាទាំងកងធោទាំងវិន័យមួយចំនួនធំស្របទៅមាន 83,000 ព្រះធម្មខណ្ឌដែលព្រះអង្គបានបន្សល់ទុកឲ្យយើងអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណោមនោះគឺនៅមានចំណងចំណោមកងធំមួយចំនួនដែលជាការអប់រំទូន្មានអញ្ចឹងកល្យាណមិត្តនេះក៏ស្ថិតនៅក្នុងអំបូរកងប្រជុំកងធំដែរគឺនៅក្នុងតិកៈពួក 4គឺលើកយកអំពីកល្យាណមិត្តមកនិយាយអញ្ចឹងនៅក្នុងគោលការណ៍ព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គបានព្រះប្រដៅថាដែលហៅថាកល្យាណមិត្តគឺជាបុគ្គលដ៏ប្រសើរទាំង 4 ពួកដែលមានសេចក្តីដូចតទៅ
hai bậc cô thượng bốn này bà sân chiên dưỡng ban sẹp cúc rập ban chỉ bôi hơi dương đồng đồng mấy ban nộp phạt bị giao nắng sẽ đầy sốc sẽ đầy chậm lan tim mũi lục ai chúa thá bạ mà tăng ra cả tệ cứ chi ở bô mất mùi tập hết đặt tay tay ốc rúng cà phê riêng dưỡng mình ao prop nơi ẩm bơ ạc rõ chân bạ mà tăng ra cả tệ nước phải tha chỉ mất đầy chui cà phê riêng dưỡng mình ao prop nơi ẩm bơ ạc rõ ẩm bơ ạc rõ cứ bên trái tập hết nó cứ chi ẩm bơ ạc rõ tạm thời cài cứ cà lui cà cắp cà sầm lấp mà nút sắt đầy mình chỉ vật cà lui cà cảnh chọ cà plon cà và bật cọc từ lơ bắt đây và phun côn bọn này tây đây cái bên cà pro biển chỉ là nick áo chú thá tôi vừa có đại cài tôi vừa có đại vị cha sầm đây ạc rõ sầm đây bọc ra sầm đây nhung nhung chạ đau sầm đây thở cua nâng tôi vừa có tạm lư chất cứ kết cho ạ khít kết cho cùng nôm kết tổng phê trong ban trọng đây tây chỉ là tôi vừa tiện bay và phê đi hơi thì chỉ ẩm bự bạc thôi chân mất phép na cả đời nó bây giờ ban minh cầm rôn minh bẩm non trong phương tôi vừa có chẳng lý mất phép có là nu cứ tay để chui cà phê thì đang dưới mình ơi nhưng tập bất phương ẩm bự này như hơi gai ta chậm đôi thì muối cứ chỉ mất phép để tay để cà phê thì đang dưới mình ơi tập bất phương ẩm bự rồi thì muối có là gian mất tỷ cứ mình lấy tháp khi tắt sạc và để sạc là nắng cà bởi dân mình thấy dân ai tung phép đặt bàn đôi chỉ dân chụp anh nhà ha asan ankro opat và hai cứ pay cứ dân ai miền là tập hiếp phân biệt quạt bàn hơi mất nút tay tập đo được ca phân biệt mọi dân tập tam là tập hiếp để dân ai ao để cất ai thuê tập bán cứ miền ta cất mình show mơ dân một nơi rồi còn cất mình bao bao ngang chào nên hai cứ mất lo thì pí cứ ca bà miền pay dân ai phân biệt quạt bàn cứ pi ta sa và để sản năng này ảnh chấm nấy các lời gian bất tị bấy cứ miền này ta open là cái chắc anu bạn tận năng để prai tha ca bà dân miền thổ địa mất phe đu rồi mình cái tay chui tranh trộm sầm bắt cứ cờ chui đo khi bà tệ giọt bol ti bực xa cầm lăng cai cầm lăng chết bao nhiêu tất tam là tập hiếp được con ai thôi tập bản ní cứ chia sẩn đan là chất nó bao mất phe đặt tay thì mình ca chư cha mà lời dướng con lăng ca chui sầm ra túc tức đây làm ba đòi dướng nó pe để dướng mình thầy cứ cần lấy lô sầm sầm chay tại lời là tập hiếp na để con ai thôi tập bản mình tha phơi lui cả bạ cả cầm lăng cai chất sẽ tệ bảy nhà sao đấy cứ cần ai đo bao nhiêu bán tất tam là tập hiếp được con ai thôi tập bản ní con là gian mất tỷ bảy chấm nay câu lời dặn bất tỷ bốn cứ mình đi tha câu lời dặn này đi về sẽ tệ cứ chỉ mất phép đặt tay tay ốc rum dương tay đặt đất đai dương tay đặt cran rum lực dương ao tăng nữa không ẩm bơ là o cứ chỉ ẩm bơ để chi viên cha chỉ nhằm phía ẩm bơ tôi trở đất ẩm bơ ạc rõ ẩm bơ ở bài bụng xem xén miền ca bật bật đưa thủng vơ là bài si song say say xa chỉ đám đại chỉ sẽ ấy an thái đo khuôn ấy những cửa xá nâng bẩm phai nơi sẽ ấy sốc đo sừng cung chiết hai nâng đo lực phía bắc pol tại đo xa thì là chôn mùi chủng nguồn từ trên mặt phía và phía đứt tay tại đặt tiên can động lực dương chi đo ráp ở dương dốt tại lớp phơi trừ cứ phơi phơi lõ để phơi từ dương cua và từ bạch cứ đất bay dương từ căn cả sạch sạch xa từ trên hai bàn chi và phút chiều mà chắc lòng tay tờ bàn đó chỉ ở Vata kể ra sẹp cúp đôi chút mình đứt tiếng lái cứ là mê nom khluôn ở bàn nơi sạch ấy sốc sạch ấy chẳng ràn là bởi dương cúp tiêl cứ tay tầm nom dương nơi tầm khăn sạch ấy phía nha tôi sẽ ca cúp bất nơi không sửng cung ni mùi muối cứ ai nom mong được phát với chả miến tiếng với chả miến tiếng áp với chả miến phần tái bà sơ dự dương dương đăng ở phía thi rộp mất cứ bất cứ tay tầm nom tầm dối ôi khi tầm bình tầm bọc bàn tôi sẽ ca rộp mất cứ dương tầm chạp cho bác thà mình tư rộng bưng trong bàn phòng và giói tại bì mặt hàng thì mất tầng xoay kháng để hạ thật khó là giảm mất cứ chỉ mất đầy dù là chia sẻ ở khi tầm bình tầm mốc miễn dịch đây sẽ đánh ở khi tầm bình tầm mốc chắc chú dù ở khi tầm bình tầm mốc nâng mình rút trao khía nợ bê kinh bình ả xoàn đôi chia chậm đôi chẳng buôn được trong bậc cà nạp khi mắt bằng được mặc hơi thá thì mũi cà phê rì răng mất bình oi thương thực vụ ạc rõ thì bì cà bà miễn phí ai tương tiện thể bán thì bây cà bà miễn túc thổ rẽ mất phép ai chú trình trọp chú trình phổ lợi cam chú trình cầm lăng cai cầm lăng chất cầm lăng tại nhà sản lấy chú trình vật bán nâng thì bốn tay ta đặt tương khí ní oi tăng nâng không thổ vừa lõ là bây chia chai ẩm phí thổ vừa ạc rõ chẳng cả ta tiếng buôn cho bây giờ hơi cứ chia tiếp xong tiêu gian sầm khánh để ai những cầm nót bàn thá bọc cô na để cô sạp cúp nâng bọc cô na để cô mình sạp cúp ta để cho thế cái bọn sai bọc trong cái nạp thêm bát miễn bốn chuẩn bị ít đập ai thì lấy cô ca để phật tử sát na bản thân chi bọc quân bị cha nó lâu vô khi tha xâm rốm có ai cho tu dưỡng bán cái xong bị ta chui lại thế chui xe để căn mất phép bản to tiết nó mới chỉ phải giói đo sừng cung để cho trong cái nạp nâng bản to cả bài thi để chỉ bản to tiết nó mới chỉ phải giói đo sừng cung chính như từ muốn hay chỉ phải giói ít trong cái nạp xong phải tốt hay cái xong ở cuốn xong cho được liền.